Là, elle passe pas, la radio. Ça n'implique pas que je dois quand même tout dire. Trompette de la renommée. Je vivais à l'écart de la place publique, serein contemplatif, ténébreux bucolique, refusant d'acquitter la rançon de la gloire sur mon brin de laurier. Je dormais comme un loir, les gens de bons conseils ont su me faire comprendre qu'à l'homme de la rue j'avais des comptes à rendre, et que sous peine de choir dans un oubli complet, je devais mettre au grand jour tous mes petits secrets. Manquant à la pudeur la plus élémentaire, dois-je pour les besoins de la cause publicitaire divulguer avec qui et dans quelle position je plonge dans le stupre et la fornication? Si je publie des noms, combien de Pénélope passeront illico pour de fiefés salopes? Combien de bons amis me regardant de travers? Combien je recevrai de coups de revolver? Trompette de la renommée, de la renommée, vous êtes bien mal embouché. À toute exhibition, ma nature est rétive, souffrant d'une modestie quasiment maladive. Je fais voir mes organes procréateurs à personne excepté mes femmes et mes docteurs. Dois-je pour défrayer la chronique des scandales battre le tambour avec mes parties génitales? Dois-je les arborer plus ostensiblement comme un enfant de cœur porte un saint sacrement? Une femme du monde est qui souvent me laisse faire mes 4 voluptés dans ces quartiers de noblesse, m'a sournoisement passé sur son divan de soie. Des parasites du plus bas étage qui soit, sous prétexte de bruit, sous couleur de réclame. Ai-je le droit de ternir l'honneur de cette dame en criant sur les toits et sur l'air des lampions? Madame la marquise m'a foutu des morpions. Trompette de la renommée, vous êtes bien mal embouché, embouché. Le ciel en sous-alloué, je vise en bonne entente avec le père du Val, la calotte chantante, puis le catéchumène et moi l'énergumène. Il me laisse dire merde, je lui laisse dire amen. En accord avec lui, dois-je écrire dans la presse qu'un soir je l'ai surpris au genou de ma maîtresse, chantant la mélopée d'une voix qui susurre, tandis qu'elle lui cherchait des coups dans la tonsure. Avec qui ventre bleu faut-il donc que je couche pour faire parler un peu la déesse sans bouche? Faut-il qu'une femme célèbre, une étoile, une star vienne prendre entre mes bras la place de ma guitare pour exciter le peuple et les folliculaires? Qui est-ce qui veut me prêter sa croupe populaire? Qui est-ce qui veut me laisser faire Inatiralibus? Un petit peu d'alpinisme sur son monde de Vénus. Trompette de la renommée, c'est bien mal embouché. Sonnerait-elle plus fort ces divines trompettes si comme tout un chacun j'étais un peu tapette? Si je me déhanchais comme une demoiselle et prenais tout à coup des allures de gazelle? Mais je ne sache pas que ça profite assez drôle de jouer le jeu de l'amour en inversant les rôles. Ça confère à ma gloire une once de plus-value. Le crime pédérastique aujourd'hui ne paie plus. Après sur d'horizon des mille et une recettes qui vous valent à coup sur les honneurs des gazettes. J'ai mieux m'en tenir à ma première façon et me gratter le ventre en chantant des chansons. Si le public en veut, je les sors dard. S'il n'en veut pas, je les remets dans ma guitare, refusant d'acquitter la rançon de la gloire. Sur mon bras de laurier, je m'endors comme un loir. Parlez-moi de la pluie et non pas du beau temps. Le beau temps me dégoûte et me fait grincer des dents. Le bel azur me met en rage, car le plus grand amour qui me fut donné sur terre, je le dois au mauvais temps, je le dois à Jupiter. Il me tomba d'un ciel d'orage par un soir de novembre, à cheval sur les toits, un vrai tonnerre de Brest avec des cris putois allumait ses feux d'artifice, bondissant de sa couche en costume de nuit. Ma voisine affolée vint cogner à mon nuit en réclamant mes bons offices. Je suis seule et j'ai peur, ouvrez-moi par pitié. Mon mari vient de partir faire son dur métier. Pauvre malheureux mercenaire, contraint de coucher dehors lorsqu'il fait mauvais temps, pour la bonne raison qu'il est représentant d'une maison de paratonnerre.
brandissant le nom de Benjamin Franklin, je l'ai mise en lieu sûr entre mes bras câlins. Et puis l'amour a fait le reste. Toi qui sèmes des pas, ratonnerre à foison, que n'en as-tu planté sur ta propre maison? Erreur on ne peut plus funeste. Quand Jupiter alla se faire entendre ailleurs, la belle ayant enfin conjuré sa frayeur et recouvré tout son courage, rentra dans ses logis faire sécher son mari en me donnant rendez-vous les jours d'intempéries. Rendez-vous au prochain orage. De ce jour, je n'ai plus baissé les yeux. J'ai consacré mon temps à contempler les cieux, à regarder passer les nues, à guetter les stratus, à lorgner les nimbus, à faire les yeux doux au moindre cumulus. Mais elle n'est pas revenue. Son bonhomme de mari avait tant fait d'affaires, tant vendu ce soir-là de petits bouts de fer, qu'il était devenu millionnaire et l'avait emmené vers des cieux toujours bleus, des pays imbéciles où jamais il ne pleut, où l'on ne sait rien du tonnerre. Dieu fasse que ma complainte aille tambour battant, lui parler de la pluie, lui parler du gros temps auquel on a tenu tête ensemble, lui compter qu'un certain coup de foudre assassin dans le mille de mon cœur a lissé le dessin d'une petite fleur qui lui ressemble, d'une petite fleur qui lui ressemble, d'une petite fleur qui lui ressemble. Mamie de grâce, ne mettons pas sous la gorge à Cupidon sa propre flèche. Tant d'amoureux l'ont essayé, qui de leur bonheur ont payé ce sacrilège. Laissons le champ libre à l'oiseau, nous serons tous les deux prisonniers sur parole. Au diable les maîtresses qui attachent les cœurs aux queues des casseroles. J'ai l'honneur de ne pas te demander ta main. Vénus se fut vieille souvent, elle perd
Il peut sembler de tout repos de mettre à l'ombre au fond d'un pot de confiture la jolie pomme défendue, mais elle est cuite, elle a perdu son goût nature. De servante, je n'ai pas besoin, et du ménage et de ses